Sara kaba ngu pyaw shana rai u ga, sara kaba mying hte sara kaba ayi buga hpung hpe chyeju hte naw tsun dan ya ri. Nye mying gaw Hkalam Samson nga re. Ya, lai wa sai 8 ning amu madu hpe, lit hpe gun hpai ai, ya ndai kalang 4 ning bai, ningbaw hku na bai lata san hkrum ai re. Sara kaba hku na KBC amu madu magam lit hpe gun hpai ngut ai hpang, ya, kalang mi bai, ningbaw magam lit hpe shatsam hkrum ai ten hta, sara kaba myit hta gara hku hkam sha ai kun? Kaga mi laklak lai lai gaw hkam sha lam gaw n nga ai rai timung, ndai amu madu gaw grai hkawm ra ai, dai na grai ndai tatut bungli galaw ra ai. Ningbaw gaw i masing masa hku nna anhte dawdan ya ai lam ni, zuphpawng hta woi awn ra ai lam ni, galaw ra ai lam re ai. Dai yang gaw, tsun nga yang gaw, moi na ram kyin ai hku gaw n ra sai re ngu hpe dai hku chye na ai. Rai timung, anhte bandung du hkra chyawm me, amu du ten hta anhte galaw lai wa sai ni, myit shada da ni hpe gaw, ya ningbaw aten hta rai timung, woi awn galaw shadut sa wa na re ngu hpe gaw, myit hta hkam la da hku re. Ya ningbaw magam lit hta i shawng lam shingran gaw, sara kaba hku na gara hku myit mada da ai kun? Shawng lam shingran gaw re, dai ni anhte shawng lam shingran gaw, anhte Wunpawng sha ni a, anhte a lam shagu dat hkrat sum nga ai kaw na lawt lu na lam re. Wenyi lawt lu na lam chyawm me anhte kaga mi n tsang ra ai, myit ma n ru ra ai, rai timung, anhte a sut masa, mung masa, hpaji hkam maja lam ning re lawt lu na lam gaw, dai ni anhte nawku hpung ni a ap nawng daw jau ai lam gaw, grai ahkyak ai kaw rai nga na re ngu hpe kam let ndai hpe gaw, anhte n shawm ai sha galaw sa wa na re ngu nna mu mada ai re. San htai hpe i htai ya sara kaba hpe grai chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Sara ngwi pyaw hkam ja nga u ga, ngwi pyaw shana rai u ga. KBC a kaba la ai amu madu magam bungli hpe shatsam hkrum ai shaloi, sara a kraw hta e gara hku hkam sha kun? Mi kaw na mung shatsam ai shaloi, Karai Kasang n-gun lagaw atsam jaw ya hte, Karai Kasang shi shatsam ai bungli shi shaga la shi shangun ai bungli hta n-gun lagaw atsam jaw ya na re ngu na, dai hku n-gun la hkam sha hku re, dai hku mung n-gun ta ting rai na hkyen lajang ai hku re. Chyeju kaba sai. Sara hku na amu madu magam bungli gun hpai nga ai ten hta e, KBC a magam bungli kaba ni hpe e, kaning re ai masing masa ni hte e woi awn na matu ya kaw na shingran tawn da kun? Madung gaw anhte KBC a woi awn ai kaji kawan ni, anhte a makam hkringhtawng kaw na hkawt, sasana magam bungli masing shawng lam i bandung ni yawng jahkrat da chyalu mung re. Dai majaw ndai magam bungli ni hpe ya woi awn lai wa sai ningbaw ningla ni hte shanhte anhte matut bai bawng ban jahkrup rai nna, galaw sa wa na hku na dai hku myit shajin nga hku re. KBC hpung shawa ni hpe sara a ga kumhpa hpe naw jaw ya rit. KBC hpung shawa yawng mung anhte dai ning na ga baw ap nawng daw jau ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, nga chairman, anhte grai kaba la nga ai KBC a shawng lam magam bungli mungkan hpe daw jau let sasana galaw na nga chairman, anhte lai wa sai shaning na ga baw hte maren mung myit hkrum kahkyin gumdin ai hte anhte sasana magam bungli hta jawm gun jawm hpai sa wa ga, anhte a lata san ai ningbaw ningla ni hpe mung matut na, akyu hpyi dum ya ai sha n-ga, jawm gun jawm hpai ta gindun sa wa ga, ngu na htet shana mayu re. Grai chyeju kaba sai law. Chyeju kaba sai.